Bang Jali, adaptasi naskah Sabeni Sang Jawara Tanah Abang, karya Lustantini Septiningsih. Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa oleh Krida 6, Duta Bahasa DKI Jakarta 2020. Kok Non Salamah belum nyampe rumah ya? Jangan-jangan ada sesuatu terjadi sama dia. Bang Jali, maaf Bang, kelamaan nunggu. Tadi bajainya mogok di tengah jalan, jadi baru nyampe sekarang. Barang-barangnya masukin ke dalam aja ya Bang. Baik Non. Jangan panggil Non, panggil aja Neng Salamah. Iya Non, Neng Salamah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salamah, siapa ini laki? Bukan buaya pan yang lu bawa pulang? Si Babe, sembarangan aja. Ini Be, Rojali, kuli panggul pasar Tanah Abang. Belum dibayar. Buruan bayar UP-nya sebelum keringatnya kering. Nih Bang, makasih ya Bang Jali udah bantuin Salamah. Makasih ya Neng. Babe Sabeni belum ke pasar Be. Kok lu tahu gue punya name? Tahu dari mana Tong? Siapa sih Be yang kagak kenal Babe Sabeni, sang jawara Tanah Abang? Hehe. Be, Jali pengen ngomong sesuatu ame Babe. Ngomong apa Tong? Ngomong aja sini sambil ngawasin sawah gue. Gini Be, Jali sebenarnya bingung Be. Nyak Jali udah tua Be. Jali kerja jadi kuli panggul, banyak musuhnya Be. Banyak preman yang mulai rebutan kekuasaan. Jali kesel kadang-kadang Be. Pengen berhenti kerja, tapi kesian enyak kalau jadi pengangguran. Maklum Be, Jali harus jadi tulang punggung keluarga. Boleh nggak kalau Jali kerja jage ladang atau sawah babe aja? Boleh aja, asal lo emang mau jagain sawah ame ladang babe. Emang kenapa sih lo mau gawe di sawah? Jali pikir Be, kerja di sawah lebih tenang Be. Apalagi dalam kondisi saat ini Be. Boleh ya Be? Ya udah kalau gitu, asal lo bener-bener tekun ya. Mulai kapan lo mau kerja di sawah gue? Besok gimana Be? Boleh. Jangan lupa izin dulu ame nyak lo ya. Iye, makasih ya Be. Aye, pamit dulu Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya di jalan. Tumben nih Rojali belum sampai rumah menggrip gini. Nyak, Jali pulang. Alhamdulillah. Ini Tong, udah nyak bikinin teh sama tempe goreng nih. Makan dulu sono. Wah, sedep bener nih. Ke Bantul beli minyak, bikinan nyak pasti enak. Ya jelas enak. Gini-gini kan nyak lu dulu pernah menang master koki tingkat kampung. Ada-ada aja nyak. Nyak, besok Jali udah nggak kerja di pasar nyak. Hah? Terus lu nganggur Tong? Aduh Tong. Ya udah deh Tong, nggak apa-apa. Nyak nggak malu lu jadi kuli panggul. Yang penting lu kerja dapet pemasukan. Maaf nyak, jadi kuli panggul banyak resikonya nyak. Jadi mulai besok Jali kerja di sawah Babe Sabeni. Hah? Babe Sabeni siapa Tong? Roman-romannya nyak gak kenal Babe Sabeni nih. Bukan teman S D-nya kan? Babe Sabeni entu jawara di Tanah Abang nyak. Orangnya baik, suka nolong orang lagi nyak. Bagus deh kalau gitu Tong. Yang penting lu kerja di sawah atau ladang harus ulet dan disiplin ya, supaya panennya melimpah. Ngomong-ngomong, lu kenal Babe Sabeni dari siapa dah? Iye nyak, Jali bakal ulet kok. Dari anaknya nyak, namanya Salamah. Aduh aduh, dari namanya sih pasti orangnya cantik ya. Lu demen ya Tong ya? Ah, nyak bisa aja dah. Udah nyak, udah malam. Aye mau tidur. Assalamualaikum Be. Waalaikumsalam. Pagi-pagi udah ngelongok sawah aja Be. Tenang aja, ada Jali yang setia ngawasin sawah Babe. Bukan gitu, Babe demen aja nih ngeliat ijo-ijo begini. Asri bener pagi-pagi ngeliat gini. Lu kudu tahu Tong, orang Betawi kedepannya tuh banyak yang jadi orang. Pada ogah nandur di sawah. Mengkenye sawah udah mulai berkurang, diganti gedong-gedong tinggi. Lihat aja noh, yang namanya sawah besar. Apa masih ada tuh sawahnya sekarang? Nggak ada sawahnya be, itu mah cuma nama be. Dulu ada banyak sawahnya, gede-gede lagi. Nenek moyang sini tuh dulu kebanyakan jadi petani. Ya udahlah, zaman udah berubah. Babe pulang dulu ya Jali. Ntar Babe suruh Salama nganterin makanan buat lo biar semangat gawenya. Ya be, makasih ya be. Hati-hati be, awas nanti ada ular kadut di sawah be. Mah, Salama. Wih, udah cantik aja loh. Pakai bibir merah segala. Mau kemana sih? Biasa, Be. Pat tiap hari Babe suruh ayah nganterin makanan buat Bang Jali. Oh iya, padahal Babe belum nyuruh. Udah semangat aja loh. Sono gi sono, keburu luntur dah lipstiknya tuh. Ah, Babe. Pan ayah jadi malu, Be. Ya udah, ayah ke sawah dulu ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Be. Babe. Waalaikumsalam. Ngapain lo kemari? Bang Romi butuh kernet. Kernet yang rajin juga banyak cerita. Perkenalkan, Be. Saya Junet. Mau ngelamar anak Babe yang tercinta. Paling enak rumah ada pembantu. Ada yang nyuci dan masak jadi sejahtera. Maaf Tong, aye butuhnya menantu, bukan garangan yang mirip manusia. Yah, lagunya engkong-engkong. Udah izinin aja saya nikahin Salama, Be. Enak aja, sekate-kate aja lo. Kagak segampang tuh, lo harus menuin syarat dulu. Apaan dah syaratnya? Udah kayak menangin kuis aja. Udah menangin syarat. Syaratnya, lo harus menang lawan gue. Lah ayo meluncur. Siapa takut, Be? Nih rasain. Ya! Gak kena. Lihat nih, gue punya jurus. Nih, gue pelintir ke tangan lo. Jurus Merak Ngigel nih namanya. Aduh, ampun, Be. Ampun, ampun. Gak lagi-lagi deh ayah berani lawan Babe, sang jawara Tanah Abang. Nah, rasain lo. Deh lo, pergi sono. Jangan pernah lagi lo tongolin batang hidung lo depan muka gue. Iya, Be, ampun, ampun. Aduh, kenapa badan berasa remuk semua nih? Gara-gara ngelawan Junet nih tadi. Udah tahu badan gue ringkih gini, masih aja dilawan. Aduh. Kenapa tuh si Babe? Babe, nggak kenapa-napa kan, Be? Gak apa-apa, Babe cuman pada keremet aja nih tulangnya gara-gara Junet tadi dateng mau ngelamar lu katanya, tapi udah Babe usir. Udah deh, sono lu cari lelaki yang lu demenin, biar Junet gak ganggu lagi. Maafin aye ya, Be. Ye, Be. Gak usah cari laki lagi. Laki yang aye cintain ada di mari. Maksud lu Rojali? Iya, Be. Semenjak ada Rojali, panen kita selalu meningkat. Udah sono nikah sama Jali. Lu mau pan Jali? Maaf Be, aye kagak mau. Kenapa lu? Kagak mau nolak Be, aye maulah Be. Nya, akhirnya Rojali nggak jomblo lagi. Hujan gerimis aja, ikan teri diasinin. Jangan menangis aja, yang pergi jangan dipikirin. Hujan gerimis aja, ikan lele ada kumisnya. Jangan menangis aja, kalau boleh cari gantinya. Kanal Dengar. Sekali dengar, literasi tersebar.